Amat ningke ni pada kali pen jadi hem aphan hem ingkir chek mo to. Lahe. Oh, hem ingkir chek. Ini pulo, to ini. Ini anta hong bachon no, ini to. Ini mane chepon na, ini ni, na, ini chethan pamelang, lahai nanglitum pen. Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, pini content sitame chethan nang na alam abangke non along Jumi Vlogs pen Mirmili sitame viral pitan lo la YouTube along. Di, lasi so alam le chethan nang. Okay, now start. Okay, so Jumi Vlogs pen Mirmili alam le chethan nang. Alam abangke Facebook along le langdam ta Mirmili pen Jumi Vlogs apot le langle te lang athai ave. Kelong lo, Facebook along paklang lo. Apot le langle te lang athai ave. Lapen YouTube along le neli YouTube dam mati. YouTube along le dam sita Mirmili pen Jumi Vlogs apot je. La le langle te lang athai ave, la voice record apot hedi, laso apot le langle te lang athai ave, non along viral pik an lo la Jumi Vlogs apot hedi. Lalo, actually la ahokpet ke break up dak lo ma lo ho la. Ini ke actually hala bang record a video hedi mane ne kelangdam ateng te ahok lo bon alam ke hedi. Break up dak hangjang lo bon latum hedi. Break up dak lo pulote mo iphrang lain ke meme ke pu mane hedi son break up dak abang ke hedi, non sitame break up dak hangjang lo bon latum hedi. Amat relationship jongsi do-ong lo pulote lason chekak dak ke pu ne di nelitum hedi mane. Lalu mane chekak dak ke chokche lo, nangtum sitame chekak ke chokche det lo, chekak kedet nangpo nangtum sitame hedi. Lalu alam abangke Karbi Anglong ane nangtum aphan ke lapen nangchinilo nangtum aphan sitame hedi, lapen nangtum ke video sitame album sitame shoot rapet, lapen shoot rapet lo, lapen nangtum video sitame bang theklong krong lo, ako Jumi Vlogs sitame alang avi a vlog along sitame chepaklang pon lapen latum aphan ke excited lo mane, latum aphan ke pinanso asonsi chekam lo mati di, angton sitame latum ke chini-et lo angton sitame di. Non son atum non son ke break up dak pulote chokche detpo angton atum sitame mane aning hedi monit aning aning oidun rui asonsi mandet lo. Latum ajoine pen hedi lasi son chekak kedetji si kimi lo mane chekak kedet nangpo non puthot ako aning chirui pen ako puthot kedam si kimi thu lo mane kai ateng mane kai amang si kedo thu nangpo neli ahin pen pudunji abangke. Mane kai ateng si kedo thu nangpo alam abangke di. Alam abangke non along voice record le langle te lang athai ave, YouTube along sitame viral tang an lo alam abangke di. Mo pajo pajo pen laso ke viral apot ke mo social media along chethang thup le ma lo ho. Lalo alam abang chethang thup te lata chethang dak mo alam abang leak dak lo he non sitame. Lapen ne ke customer dam neli content avepin si nangtum mathai bon. Neli content kedo ne sitame mane ke viral ongsi ne sitame kebanai dun alam, kebanai dun alamthe abangke neli kasikar dunji abangke ahok lo ma laso alam di mane chekak ahok lo ma. Neli along comment section along nangpachini tha, nangtum pachini dun ne aphan tame nangthan pon bomlo ne sitame, nelitum pame ta ke he ne sitame di mane voice record along ateng ke ahok lo bon mane chekak di nong lo bon latum di. Lalo. Ne sitame ning duk dun hoi do latum angbong chekak hedi. Lalo. So, pini video ke pacheng nang la-ansi kangton lo. Jongsi ne channel jongsi akimi jang pute like, share, comment, subscribe dam iknon.